اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. قال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله ورحمته فبذلك فليفرحوا. وقال: قل لا أسألكم عليه أجرا بل مودة في القربى، إلا المودة في القربى. قال رسول الله، وقال الله تعالى في القرآن العظيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميسر يسر، اللهم يا مدبر دبر، اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله بكل عسير بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala, Allah nyang ka neupeusaho geutanyoe bak teumpat nyoe, balai pengajian Darul Fatah. Mudah-mudahan perkumpulan geutanyoe bak teumpat nyoe beuneucatat lé Allah, beuneutuléh lé malaikat sebagai tugas pencatat amal, sebagai amal tambahan, dan teuntée saja harapan geutanyoe meumandum, karena agenda geutanyoe agenda merayakan hari kelahiran Rasulullah, kelak geutanyoe na bersama Rasulullah dalam syurga Jannatul Naim. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah, kepada keluarga droeneuh nyan meumandum, kepada para sahabat, kepada pengikut yang setia bersama Rasulullah dalam mengembangkan amanah yang mulia, dalam menyebarkan agama yang mulia, yaitu agama yang indallahil Islam, yaitu agama Islam. Dilakon nibak nyan kata-kata keutakziman lôn tuan pada gurée geutanyoe, sahabat lôn tuan, Teungku Azhari, tuka meunyan Teungku Fakhruddin ngon Teungku Azhari. Watée awai-awai, peue, padub buka puasa nyang ka u likot, keu Teungku Fakhruddin, rôh lôn Teungku Azhari. Juga kepada pimpinan khadim Balai Pengajian Darul Fatah, Teungku Fakhruddin beserta keluarga, Teungku Mujib, hadirin hadirat, ureuëng syik lôn tuan, bapak dan ibu nyang ka berhadir keunoe meumandum, para wali murid dan kepada aneuk-aneuk lôn, para santri, para pelajar, mudah-mudahan Allah membuka pintoe iéleumé kepada droeneuh. Mudah-mudahan Allah jadikan droeneuh sebagai salah sidroe daripada tentera-tentera Allah yang akan berjuang di jalan kebenaran untuk mempertahankan agama nyoe, untuk tahantarkan agama nyoe sehingga treun Imam Mahdi kelak. Hadirin yang dirahmati Allah, geutanyoe duek siat, tapreh dang-dang luho. Mungkin poh keu siteungoh jeuem menjelang luho untuk tapiôh. Nyan acara makan bersama. Jadi, uroe nyoe taadakan maulid. Nah, ci nyak lé bèk karu lé. Ci seungab lé. Ci bèk karu-karu lé, bèk. Bèk riôh-riôh, bah. Bèk riôh-riôh lé. Lagèe nyang ka neupeugah lé Ustaz Mujib bunoe, masalah maulid nyoe. Dalam kitab Kanun Meukuta Alam, jelas nyang instruksikan nyoe Sultan Aceh, Sultan Alaiddin Ali Mughrabi Syah. Pat makam gobnyan? Lam noe? Di pat? Kandang 12, Kandang 12. Kandang 12. Kandang 12. Jalan Teungku di Anjong. Inan? Di toe komplek TNI, ya. Toe komplek TNI, ya. Geutanyoe peureulèe, oh, pan. Ka trok gurèe geutanyoe, alhamdulillah, Yang Mulia Syekh Umar beserta Teungku Imum Mukim, Teungku Yadi. Geutanyoe hanjeuet larot dalam seujarah jameun. Bahaya meunyoe larot geutanyoe dalam seujarah keubeurhasilan para peundahulu geutanyoe. Tapi lé geutanyoe musti adak kon wajéb nyang neupeuwajéb lé Allah, tapi sebagai anak negeri, sebagai ureuëng Aceh, wajéb beutateupeue kiban seujarah peurjalanan peungeumbangan dan peurkeumbangan agama di masa keujayaan Aceh jameun. Sehingga meunyoe ka tateupeue tanyoe, insya Allah geutanyoe akan komit, akan istiqamah deungon nilai-nilai keubaikan nyang ka geutanamkan seucara estafet keupada penerus-penerus ureuëng nyan sehingga trok keupada geutanyoe. Uroe nyoe saboh hal nyang paleng hana gét di Aceh. Ureuëng Aceh nyoe hana lé bangga deungon keuacehan gobnyan. Ureuëng Aceh nyoe beugitu geujak u luwa, óh geuwoe u Aceh, terus geutampilkan cara-cara luwa, nyang kadang-kadang cara-cara nyang di luwa nyoe agak beurlainan deungon keuarifan lokal Aceh. Nyoe salah. Nyoe ureuëng hana carông dalam membaca tanda-tanda zaman. Peugah lé ureuëng tuha geutanyoe, boh irang irée, boh keumudée meuatot-atot. Ho nyang tajak tangieng dilée, kiban lagée meunan taikot. Jadi, alangkah ironis, aneh, menyedihkan apabila gobnyan sebagai putra Aceh, DNA gobnyan DNA Aceh, tapi nilai-nilai keuacehan gobnyan hana meungental. Sama sekali hana geuteu'oh kiban peurjalanan peungembangan dan peurkeumbangan agama di Aceh. Sehingga deungon mudah, deungon rasa bangga, gobnyan meuninggalkan nilai-nilai nyang ka geutanom, nyang ka geukeubah lé leuluhur geutanyoe, nyang seusunggohnya Leuluhur ureuëng Aceh nyoe kon lah Hindu Buddha. Kon. Leuluhur ureuëng Aceh kon ureuëng animisme. Pakon? Sabab geutanyoe Aceh nyoe peundatang. Geutanyoe nyang na inoe nyoe umum jih geutanyoe peundatang. Ha? Na nyang dari Yaman, na nyang dari Mekah, na nyang dari Eropa, na nyang dari Cina, na nyang dari India, dari bermacam negara-negara dunia-dunia luar, negara-negara nyang ka maju dan berkembang jameun, geujak u Aceh, sehingga trok u Aceh gobnyan berbaur, geukembangkan agama. Jadi kon untuk geujak meukat. Kon geujak u Aceh nyoe geujak meukat semata-mata kon. Nawaitu gobnyan watée geubeurangkat nyan adalah untuk geulanjutkan perjuangan Rasulullah sehingga trok keunoe u Aceh. Aceh nyoe keuh merupakan pintu gerbang, sehingga menyebar Islam ke seluruh Nusantara. Bak geutanyoe, sinoe pondasi phon Islam menginjak kaki di Nusantara nyoe, yaitu di Aceh. Maka tanyoe, geutanyoe wajéb tapeutheun akidah agama geutanyoe, Islam nyang geuanut lé indatu-indatu geutanyoe hingga trok bak geutanyoe, hanjeuet mubah bacut. Imam Malik, bék salah lôn sang Imam Malik nyang nyatakan ata nyoe. Neupeugah lé Imam Malik, bék salah lôn Imam Malik. "Ajhalun nas man taraka yaqina ma indahu li dhanni ma indan nas." Ajhalun nas, manusia yang paling bodoh, manusia yang sangat bodoh. Man taraka yaqina ma indahu, ureuëng-ureuëng yang meninggalkan keyakinan yang ka meudarah daging dalam dada gobnyan, dalam lingkungan gobnyan, dalam masyarakat gobnyan, li dhanni ma indan nas, karena menganggap ada sesuatu yang leubeh gét nyang na bak gob. Nyang salah. Bahwa sesuai dengan kaidah usul fiqh, geutanyoe tateurimong ata nyang baru, nyang na keumaslahatan, kemudian tapadukan antara nyang awai. Nyoe hana masalah. Yang menjadi persoalan yaitu ata-ata awai nyang gét tasampôh lé geutanyoe, tajak ba ata nyang baru inoe. Nyoe nyang menjadi masalah. Jadi manusia yang paling bodoh yaitu manusia-manusia yang meninggalkan kehebatan, kelebihan yang ada pada diri mereka karena menganggap sesuatu yang ada pada orang lain lebih baik, lebih berharga, leubeh jroh. Nyoe bék roh geutanyoe nyang na lam pulo nyoe. Bék. Ha, nyoe keuh sinoe lam pulo nyoe jameun. Geutreun Sultan Syekh Nuruddin Ar-Raniri dua kali jak u Aceh. Geujak peutama han teumbus misi dakwah gobnyan. Pakon? Karena pemahaman wahdatul wujud, saleb buta, ka menyatu dengan kerajaan. Ha, si. Beurangkat kali keudua u Aceh, sehingga gobnyan bisa geutamong dalam kerajaan, masuk dalam sistem, maka pemahaman yang keliru, yaitu saleb buta nyoe, berhasil geubasmi di Aceh. Geubasmi di Aceh. Geutanyoe juga meupikiran. Gobnyan dari Ar-Ranir, saboh wilayah di India, tapi bisa geukuasai bahasa ureuëng setempat. Jeuet keu bahasa Aceh, jeuet keu bahasa Melayu. Maka, adik-adik lôn banmandum, rupanya bahasa nyoe penting. Walaupun tinggai lam pulo hana trok turis lagée Bali, tapi bahasa nyoe beujeuet. Lôn nyang ka lôn rasa, karena hana jeuet lôn bahasa Arab, hana jeuet lôn bahasa Inggris. Bahasa Arab hana jeuet, hana jeuet lôn marit, sikrak-krak lôn teupeue watée ureuëng nyan peugah. Tapi na mangat hana meurasa nyoe keu bahasa geutanyoe. Hah? Na mangat hana meurasa, hana meurasa. Meunan cit basa Inggris. Sebab ureuëng Aceh ilée geukeumbangkan agama nyoe, geusebarluaskan agama nyoe kon hanya di Aceh. Di Papua. Nyan nyang mé agama u Papua adalah salah sidroe ulama daripada kerajaan Pasai. Aleh Hamid nan geuh. Papua. Hana mustahil. Apabila saboh saat singoh, adik-adik nyang mantong ubit nyoe dari sinoe, dari Darul Fatah, menimba ilmu agama, melanjutkan ke tempat yang lain, sehingga kana ureuëng Aceh sideh di Papua. Dan nyoe harus tagalakkan lé geutanyoe inoe. Lôn merasa bangga dengan kehadiran majelis taklim, balai-balai pengajian lagée nyoe lôn. Balai-balai pengajian nyoe lagée nyoe keuh benteng utama. Benteng nyang phon that untuk mempertahankan akidah balai lagée nyoe lôn. Lôn terima kasih beureut that droe Teungku Fakhruddin. Meunan cit keu teungku-teungku laén nyang na balai pengajian. Hana arti na dayah rayeuk. Meunyoe nyang lagée nyoe hana. Hana sempurna perjuangan nyang sampaikan oleh ulama-ulama geutanyoe apabila balai pengajian nyoe hana lam gampông nyoe. Maka nyoe harus tapeutheun kepada bapak-bapak dan ibu-ibu wali murid. Nyoe tugaih geutanyoe untuk peuramé nyoe. Untuk peumakmur balai pengajian nyoe tugaih geutanyoe. Sebab makin hari makin berat tantangan dalam kehidupan geutanyoe. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Allimu auladakum." Ajarilah anak kamu. "Fa innahum makhluqun li zamanin ghairi zamanikum." Karena aneuk nyoe neuciptakan lé Allah, jih akan udeb pada satu era, pada satu zaman nyang kon zaman geutanyoe. Masa lôn jak SMP, ilôn lôn pike hana peureulée basa Inggris. Syekh, pula SMP Tanjungan. Agak saban lagée lam pulo cit toe tangan laôt. Su riyeuk nyan deuh tadeungoe bak rumoh. Nyan laôt bak lôn Tanjungan pih kon panorama jih hana gét, hana indah. Nyang na le cit bak seukée. Ngon ta-eu u likot bak seukée, lam neuheun bak peue? Peue bak dum hana lé nyoe ka abéh leuet dum. Bak bangka. Lôn pike lôn hana mungken keupeue teuma basa Inggris. Hana ijak lah turis-turis lagée Bali. Adak na trok turis, bi turis angoh, keupeue teuma. Hah? Bulée-bulée angoh trok, peue teuma. Hah? Sehingga hana lôn meurunoe basa Inggris. Uroe nyoe cukup meunyeusal lôn hana jeuet basa Inggris. Cukup meunyeusal lôn hana aktif peucakapan basa Arab. Sang meunyoe lôn jeuet basa Inggris, watée pasca tsunami nyoe sang na ureuëng-ureuëng nyan nyang hase lôn peu-Islam. Hingga na aneuk awak Jepang nyan, watée jak nyan itanyong bah agama sabe. Sehingga payah beuna jurubahasa. Jurubahasa nyoe hana padub na mengerti agama. Nanti terjemah ka meulaén cit jiterjemah. Maka nyoe lôn peugah bak adik-adik mandum, nyoe peureulée. Dan geutanyoe bahagia para teungku nyang peungasuh balai pengajian nyoe, sebagaimana geutanyoe donya óh malam deuh ta-eu bintang, penghuni bumi ta-eu bintang di langét. Penghuni langét geukalon bintang nyang na di bumoe. Bintang nyang na di bumoe teuh, nyang peutama masjid-masjid. Nyan meucahaya, ha? Lagée bintang keudeh u langét nyan geukalon lé penghuni langét, lé para malaikat. Nyang keudua adalah teumpat nyang geupeurunoe agama sinan. Meurunoe aleh meucadu bak nun ateueh baréh an, nun ateueh baréh na, meurunoe doa seubayang, meudoa sifeuet 20, meurunoe doa, meurunoe sifeuet 20. Bunoe na nazam sifeuet 20 nyang ngon basa Indonesia, ka lheueh lôn jok bak Teungku Azhari, na lôn nyoe keu Bang, apa, Bang Ai, nyoe mungken jeuet terapkan tu sinoe. Dang-dang na nazam basa Aceh. Sebab tu kadang na aneuk miet lam pulo pih na nyang hanjeuet basa Aceh. Ha, nyan pih han jeuet pike cit. Ha? Sebab geutanyoe lagée nyang ka lôn peugah-peugah bak gob baroekon, Inoe ka jeuet keu Aceh Geuro'ob, keubah ata droe, cok ata gob. Sehingga mak Aceh, yah Aceh, basa Aceh hana jeuet. Nyoe hana beutôi. Kon hana beutôi meunurot agama. Hah? Apapun cerita itu bahasa ibu beujeuet. Neu Cina peunayong nyoe. Ka meuabat-abat jih sinoe. Teutap hana tuwoe basa droe. Hana tuwoe. Teutap awaknyan pertahankan basa droe. Bahwa jih tinggai basa Aceh. Jeuet cit basa Aceh. Maka lé geutanyoe beujeuet cit basa gob. Hana bai peungeut lé Cina. Siang Changwa, Siang Changwa peungeut ju tanyoe. Siang Changwa tu. Ha, lé Siang Changwa teunak ma di nyoe ya, bagus, bagus. Oh, bagus. Ureueng chik kai pilot. Ha, maka meunoe bahasa. Meunoe lam dayah nyoe Teungku Fakhruddin nan peunoh masa ilai keu ureueng nyoe. Nyan wajib. Soal jika ditanya orang kita, nyan wajib. Wajib peurunoe ata nyan. Salah sidroe doktor dari Turki, 2010 geujak bak lôn. Muhammad, awaknyan Mehmet, yoi. Geupeugét peunelitian, nyoe geupeugét peunelitian nyan pra tsunami. Pakon iman ureueng Aceh kokoh that. Tinggai seubayang hana, puasa gobnyan hana, teutapi meunyoe peukara untuk boh agama han geutem. Ban ipeugah kafé beungéh laju. Jadi, hasil riset gobnyan, peunelitian gobnyan, nyang membuat iman ureueng Aceh kokoh, salah saboh adalah peumantapan masailal muhtadi li ikhwanil mubtadi. Maka nomor nol. Bahasa bèk ubah-ubah, cit lagèe nyan laju bahasa. Bèk taubah-ubah lé geutanyoe, lagèe meutuléh laju. Teuma meubeutôi kheun, tanyong bak ureueng tuha, peue soal jika, peue soal jaka. Ha. Peue soal jika ditanya orang kita, peue soal jaka. Nyan meunyoe na ureueng nyang tuha-tuha, kiban ka? Jika kah? Ha, kon jaka. Ladôm ureueng kheun jaka, meunoe watèe ka salah takheun beubeutôi tasurah. Salah baréh, surah beubeutôi. Beutôi that baréh cara kheun, salah surah lam pageue cit. Ya, nyan masa ilai meurunoe. Masa ilai, kitab nyang neutuléh lé sidroe ulama Aceh, keuturonan Turki. Maka lôn peugah geutanyoe dari sidroe sapat tu. Baba Daud Ar-Rumi. Gobnyan mungken dari kakek gobnyan ka lahé di Aceh. Ayah gobnyan lahé di Aceh, gobnyan lahé di Aceh, tapi Turki asai. Geutuléh kitab masa ilai nyoe, makam gobnyan na di Gampông Mulia, Ustaz Mujib, ka? Nyan Teungku Fakhruddin ba aneuk miet. Ba aneuk miet. Ha. Ajak teungku-teungku nyang beureukat Kota Banda Aceh peuphon masa ilai sinan. Nyan bak makam nyan jeuet peuphon masa ilai. Ha, ka? Ha, nyoe lôn preh. Lôn preh pajan peuphon. Saya pakat lakèe Abu Laditi meunyoe na watèe Abu. Ha, untuk tapeuphon masa ilai na. Sebab masa ilai nyoe hana mandum negara. Adanya di Aceh, Malaysia, Singapura, Kamboja, Patani. Palaén hana. Nyoe keu ata nyoe keu iman ureueng nunggu. Dah salah tadi. Dan ngon ata nyoe keuh nyang membuat ureueng Aceh fanatik keu agama. Bèk neupatéh apabila na ureueng peugah hanjeuet fanatik. Bèk. Fanatik terhadap agama adalah benteng terakhir untuk mempertahankan agama tu. Beufanatik geutanyoe keu agama. Nyan nyang diupayakan lé awak-awak jil, awak liberal, kita ndak boleh fanatik. Keu kah hanjeuet fanatik. Keu awak jil nyoe hanjeuet fanatik, keu agama peue pasai? Hah? Jeuet. Oh, fanatik buta. Hah? Beubuta keudeh meunyoe teuh nama agama. Ilôn pokok jih kiban nyang neukheun lé Allah. Kiban nyang geupeugah lé Rasulullah. Kiban nyang geupeugah lé ulama nyan kuikot, nyang kah han kuikot. Meunyoe reutak geutanyoe hana peureulée keu dalil. Dalil geutanyoe ta, dalil nyang kheun ureuëng nyan. Beusalah ada. Kita harus ada dalil. Dalil peue? Dalil meunyoe reutak geutanyoe nyoe, reutak lôn nyoe, dalil ta, nyang geukheun ulama nyan dalil bagi lôn. Bahkan, seubab ilôn hana keumampuan untuk lôn meuargumen, lôn meudalil deungon dalil Al-Quran dan hadis. Mungkin, kan mungkin oleh para ulama, setiap bermacam persoalan, bermacam masalah hukum yang disampaikan kepada umat, nyoe adalah inti sari daripada Al-Quran dan hadis, geuhidangkan keu geutanyoe nyang mangat tapajoh. Jadi hana peureulée atra u likot. Apalagi geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Udeb geutanyoe saat-saat tapreh itreun dajeue buta siblah. Nyoe sigohlom dajeue buta siblah, meutabu meusaboh donya dajeue lukib. Dajeue lukib, meusaboh donya na. Hanseb deungoe tu. Di Indonesia pih peunoh dajeue lukib, di Malaysia pih na dajeue lukib, oh tajak u Brunei pih na, sampai Mekah barang-barang nyang tanyoe bloe, nyan umum jih adalah made in China. Hah? Tapi nyang neupeugah lé Allah, apabila umat Islam nyoe hana hati-hati, hana kreatif, hana skill, leubeh-leubeh hana akidah, umat Islam nyoe akan menjadi santapan musuh-musuh Islam. Akan ipajoh saboh-saboh ma. Maka, tugaih geutanyoe ureuëng chik buta. Tugaih geutanyoe ureuëng chik lagée neupeugah lé Rasulullah, "Haqqul walidi 'alal waladi ayyuhsina ismahu wa adabahu." Hak sidroe ureuëng chik terhadap aneuëk. Walid, walid ya. Hana yah, walidah, mak. Ayyuhsina ismahu, geuboh nan aneuëk nyang gét-gét. Sulaiman, Harun, Ismail, Ibrahim, Zakaria, nan-nan nabi. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Majid. Nyan nan-nan gét. Hah? Boh nan nyang gét, nyang paleng gét lom Muhammad. Neupeugah lé Rasulullah, soe mantong ureuëng agam na aneuëk, dua lôn, aléh dua, aléh peuet, peuet boh. Na aneuëk agam peuet boh, meusaboh hana geuboh nan Muhammad. Faqad jahala, bodoh. Maka itu gohlom teuntée na peuet boh aneuëk agam. Watée aneuëk phon laju Muhammad. Beuli awali deungon Muhammad. Muhammad Al-Fatih, sang peunakluk Konstantinopel. Peue Muhammad lom? Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi, peunakluk Baitul Muqaddis. Lagée nyan. Nyang inong Ruqayyah, saboh nan Fatimah, Ummi Kalsum, Ummi Hani, Rabi'ah. Nyoe hana lé nan ureuëng inong Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah nyan potret aulia Allah nyang inong. Potret ureuëng inong salihah. Meunyoe taneuk ureuëng inong salihah, baca manaqib daripada Rabi'ah Adawiyah. Sebab memang payah that na ureuëng inong nyang salihah. Peugah nyang tamita ureuëng inong nyang salihah lagée tamita putéh sayeuep. Pajan meurumpok putéh sayeuep. Lam siribée saboh meunyoe na. Jadi geupeugah ureuëng tuha meuseuki tarumpok. Boh makin tupée kab, boh kuyun tupée yeuh. Na neu ron boh kuyun yeuh lé tupée? Hana. Na neu boh makin, boh ring keu bagian teumpat. Iyeuh lé tupée hana, makna jih jareueng tarumpok. Na, tapi jareueng meurumpok. Ureuëng inong nyang salihah pih lagée nyan cit. Maka lé geutanyoe ureuëng agam tadamba-dambakan jeuet. Teuma ka hana sampoe laén, ka hana keupribadian jih salihah, na meunan mantong lé. Siti Salihah. Jadi boh nan aneuk nyang gét-gét. Lagée Abdul Muttalib neuboh nan Muhammad. Yang sesungguhnya di Jazirah Arab, sigohlom lahé aneuk daripada Abdullah yang berumikan Siti Aminah, gohlom na meusidroe manusia yang bernama Muhammad. Hana. Nyan adalah nama baru. Watée Abdul Muttalib neuboh nan Muhammad nyoe, lagée geuilham. Neuilham lé Allah lam até gobnyan. Geuboh nan Muhammad geucok sempurna, basa Aceh, tafaul basa geutanyoe. Ya Allah, neubi Allah cucoe lôn nyoe, lagée nan Muhammad nyoe, daripada hammada yuhammidu, fahuwa Muhammadun, wa dzaka Muhammadun, ha? Muhammadun isim maf'ul nyang geuganda-ganda in fi'il jih. Beujeuet keu manusia nyang dipuji-puji lé gob. Maka watée geutanyoe tabaca Barzanji, "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadun li'annahu satuhmadu uqba." Walaupun geutanyoe inoe kana macam-macam zikir, tabaca watée peue na nyang, apa, Syamsud Durar, Putra Alam, Diaul Lami. Tapi nyoe hanjeuet keubah. Barzanji nyoe hanjeuet keubah, sebab nyoe ata tuha. Dan nyang karang Barzanji nyoe, soe nan keuh? Ya? Termasuk Habib sih, ya? Habib. Ata geutuléh lé cucoe Rasulullah sih. Nyoe hanjeuet tinggai ata nyan. Baca ata nyan. Jadi, lé Abdul Muttalib neuboh nan Muhammad kareuna peue? Kareuna na saboh harapan bahwa cucoe droeneuh nyan kelak akan dipujoe-pujoe lé manusia. Nyang keu geutanyoe, oh, taboh nan aneuk lagée nyan cit. Tacok. Neuboh nan lagée lôn sidroe. Amphon laén beungéh keu Wahabi singoh. Bulqaini neuboh. Ilôn pih nyang boh nan lôn almarhum Abon Tanjongan nyan. Uroe jih hana le nan Bulqaini Ustaz Mujib. Ha? Sehingga nama aneh lôn. Hana deungoe lé gob. Ha, lheueh lôn jeuet keutua Taliban, kôb jai ka nan Bulqaini, alhamdulillah, berkembang. Mudah-mudahan nyang nan Bulqaini nyang saban lagée lôn beusama gitu nyoe untuk memberantas kemunafikan para Wahabi Salafi, begitu Syiah dan juga aliran yang menyimpang, salek buta, salek juléng, nyang kon salek teubleuet, mandum hanjeuet keubah, payah nyan. Beujeuet geutanyoe beuna Bulqaini, Bulqaini laén nyoe, nyang ka na nan Bulqaini ikut bersama untuk membentengi akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ha, ka. Jadi, nyan nyang pertama. Sebab Rasulullah neuboh nan Muhammad. Tugaih bapak. Nyan putra alam tugaih bapak. Wa ayyusina ismahu wa adabahu. Peurunoe adab. Jameun bak sikula na peulajaran akhlak. Watée lôn jak sikula min na jameun. Ustaz Mujib peue sikula jameun? SD na peulajaran akhlak. Akidah akhlak. Nah, inoe hana lé ata nyan. Kareuna ureuëng hana lé akhlak, reuloh teungku. Peumeurintah bék sampai kualat ngon lagu Indonesia Raya. Lagu Indonesia Raya, bangunlah jiwanya. Putra lom. Bangunlah badannya. Ya? Nanti ngan, kiban lagu Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah raga apa jiwa? Badannya. Raganya kah? Untuk Indonesia. Jiwa nyang keu akhlak. Meunyoe hana gét akhlak hai mi meutuwah, gét that jalan tapeugét, maté ureuëng. Gét jalan tapeugét, maté ureuëng, brok jalan tapeugét, teumeunak ureuëng. Kiban meunyoe brok jalan iteumeunak ureuëng, ci teumeunak. Ipajoh abée lé ureuëng. Kan? Ipula padé bak teungoh jalan, kan, kana ka jeuet seumula, ka lagée umbang blang. Beudôh peumeurintah peugöt jalan. Watèe ka göt jalan kana ka masalah lom. Ibalap honda. Ipeuplueng honda ubé-bé galak. Isebeng-sebeng. Sehingga lam tiep-tiep thôn geutanyoe, 2020, dari Januari sampai Agustus bah, rab na 2500 ureueng nyang meuninggal karena kecelakaan lalu lintas. Watèe ka göt jalan, ka lheueh ureueng maté. Pakon? Ka ipeuplueng honda babah nyang galak ai. Karena ipike nyan jih jalan tanoh nyan ata busi jih, hana peureulèe urusan lampu-lampu mirah. Hana urusan, ibalap laju. Hai keupeue meunan kah ka ba honda beurlawanan arah, nyan kan satu jalur. Nyoe tanoh si ilong nyoe. Tanoh Abu Syik lôn geujok peugöt jalan. Kiban nyang galak-galak lôn. Nyoe karena hana membangun akhlak. Lam Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Badan mantong bangun. Ubé-bé raya ureueng. Boh sapai, ubé-bé tiang listrik. Aneuk jaroe ubé-bé ngon gaki, sukmai bola voli sinan beureutoh. Bahaya. Maka, supaya Indonesia nyoe bèk kualat, bèk berlawanan, bèk bertentangan dengan lagu kebangsaan yang setiap uroe Senin, setiap hari-hari kenegaraan, ha? Uroe 17 Agustus sabé tamlagu-lagu nyan, maka harus membangun jiwa. Membangun jiwa itulah membangun akhlak. Meunyoe hana akhlak kiban, man la adaba fahuwa dabba. Hana akhlak, hana adab. Hana adab nyan keuleudée ureueng, binatang. Nyan takheun keuleudée mantong halôh. Wahai para-para yang anti terhadap revolusi akhlak, apabila kamu tidak senang dengan akhlak yang baik, itu kamu bahagian daripada binatang. Macam-macam lu. Nanggroe nyoe, bumoe nyoe neuamanah lé Allah kon keu binatang. Untuk mengelola alam nyoe bukan untuk binatang. Allah nyatakan, "Inni ja'ilun," ha? Kiban lam Quran. Allah lôn jadikan droeneuh khalifah. Hai Adam, bahwa sungguh lôn jadikan gata nyoe sebagai khalifah. Khalifah nyoe ureueng nyang mengatur alam. Keu manusia neujok alam nyoe lé Allah, peue keu bumoe dum peue. Teuma manusia meunyoe hana akhlak, hana adab, fahuwa dabba. Maka reuloh nanggroe teungku. Nyang reuloh nanggroe seubeuna jih kon rimueng teungku. Kon gajah, kon cagée. Soe cit? Manusia nyang reuloh nanggroe. Uroe nyoe tajak keudeh u Lamno. Di Geurutée kana bu, monyet. Tajak keudeh u Samalanga, di Seulawah kana monyet. Pakon jih jak theun? Sabab jih han jipeugah proposal, geutanyoe ka tapeugah proposal. Proposal bu nyang keubak keu geutanyoe jialamatkan. Hana jameun bu jak binéh, jak dong binéh jalan idong ipreh tadi pisang wak. Pakon? Na makanan ni. Uroe nyoe makanan bu ka tacok geutanyoe. Makanan gajah ka tacok keu geutanyoe. Makanan rimueng ka tacok geutanyoe. Itreun tu keunoe. Dan uroe nyoe lé makhluk-makhluk nyang Allah nyang lagée nyan ikalon. Manusia-manusia nyoe ka jeuet keu ngon jih. Arti ka saban akai. Eh? Keunan hakim-hakim nyang hana adé geupeugah kan geubangkét uroe kiamat lagée bu. Ikalon. Cuman beda sagai jih hana ipakai dasi. Hah? Ngon droe kuna. Hah? Antai iduek sabe-sabe bu, keumuan meupubuet tajak u kota keunoe. Tatreun gampông, tajak bak ngon teuh. Hai pane ngon geutanyoe, peue ka peugah hana roh. Ui, pakai dasi, pakai bajée lagak-lagak that, diéh lam ruang AC. Nyan ngon jih, arti jih peue? Na hakim-hakim nyang hana jujur. Jadi tabiat daripada binatang nyoe ka meunyatu ngon geutanyoe, maka nyoe reuloh. Peureulée Adam. Meurunoe ileumé akhlak. Ilôn ka 53 umu lôn nyoe. Teuingat lôn watée lôn jak sikula min jameun. Hah? Geupeurunoe sifeuet 20. Meukleh duek inong agam luang sikula jameun luwah. Dua boh pintoe sikula jameun. Blah wie, blah uneuen. Papeuen tuléh manyang. Antée teumuléh teungku payah ék. Adak keu guru nyan kamoe hei teungku cit jameun. Payah geuék manyang teumuléh. Saboh bangku panyang ju bangku panjang. Nyan limong teuh taduek. Disiplin that. Antée keuneuk woe sikula nyan peugah jalan meunoe. Duek. Soe nyang hana kengkot bak duek, nyan nyang geutunyok ilée. Barô jeuet teubiet, geuyue hafai doa seubayang ilée. Soe peureulée bak awai woe. Shalli fardha dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati sampai assalamualaikum warahmatullah. Teubiet. Untuk nyang laén ka meunan. Ha, sifeuet 20. Sifat-sifat yang wajib pada Tuhan ada 20 sifat. Yang pertama wujud, artinya ada Tuhan, mustahil tiada Tuhan, sampai 20. Ah, meurumpok ngon gurée jameun santun that. Gurée teungoh geuwéng itangen, gari takheun lé tanyoe inoe, nyan treun itanyoe. Treun, tulak itangen. Oh, geupoh lé gurée, hana beungéh-beungéh. Ya jok beuet jameun. Ilôn meunyoe peuphon kitab Masaila jameun Abu Kuta Krueng. Lôn jak rumoh Abu Kuta. Bak rumoh Aceh, ék watée. Ateueh bak sagoe rumoh nyan, bak sagoe bak ramoe neupeuphon Masaila lé Abu Kuta. Dan oh ya jok beuet jameun lé gurée, lé ureuëng chik geutanyoe bak teungku, malam Rabu. Nyang peugah lé jameun inoe Teungku Fakhruddin. Beulukat kuneng. Padub droe na aneuk miet, na 100, beuseb 100 ureuëng pajoh. Beuna tumpo, peugah tumpo, ureuëng inong Aceh nyoe lam pulo, tapeuseunijok jok barang gapueng ngon tumpo, bék ngon u, hana amphon sempurna. Bék ngon u peugah tumpo. Nyoe lagée nyoe tumpo, nyoe lagée nyoe beulukat, nyoe leukit neubi Allah, beumeukumat mawaddah warahmah dua. Lagée tumpo nyoe leukit, lagée beulukat nyoe leukit, beumeukumat iéleumé nyang neubi lé gurée keu aneuk lôn. Ha, jameun teuh gajok beuet, gajok sikula geupeugah, "Hai Teungku, nyoe siat lôn jok keu droeneuh. Teungku bi iéleumé, meunyoe salah Teungku poh." Ladôm cit geuba awai-awai geujok bak Teungku. Aneuk miet óh iwoe rumoh ipeugah iklik, pakon geuklik, geupoh Teungku bunoe. Padub goe geupoh? Lhée goe, jak keunoe. Kuyue tujoh dua, lhée goe, geutamah peuet goe tu. Hana peulanggaran HAM. Hana soe tuntut. Uroe nyoe cara jak jok beuet inoe, jak jok peundidikan keu aneuk, jak jok bak Teungku. Teungku, siat lôn, lôn jok keu Teungku. Teungku peubeuet bak carông jih. Nyang gét-gét keu ulôn tuan, nyang brok-brok keu Teungku. Nyang gét-gét keu gobnyan, nyang brok-brok keu Teungku. Ban na tatarek ôn punyueng sigoe, na taseupôt ngon awé ka bak HAM. HAM, hem, hom. Ilang pulo nyoe mak lagée lagu jameun dong, bah. Cuco-cuco droen lagée lagu jameun. Hai Teungku, hai Ustaz Fakhruddin, meunyoe cuco lôn nyoe batat-batat, bateuk-bateuk, nyoe ngon awé nyoe neuseupôt. Jameun nyoe hana tuntutan, dan nyang geuseupôt lé Teungku han ipajoh lé apui nuraka. Nyan peureulée beukong iman, lagée nyan payah tapeugah Teungku. Oh, tidak saatnya lagi. Nyoe keuh nyang jeuet keu meupaloe nyoe keuh bak tidak saatnya lagi. Saat peue cit inoe? Oh, han maju-maju nyoe lagée nyan. Hai meunyoe maju, dudoe aneuk di jeuet keu Majusi, keupeue maju teuma? Nyoe cuco-cuco droen hai mi lam pulo jeuet keu Majusi, ka leupah maju, keupeue teuma? Nyoe lagée nyan cara didikan. Ha, ha? Leumoh mental aneuk miet, nyan nyang bék neupeugah. Meunyoe na ureuëng beuet di dayah Ruhul Fata Seulimum. Na sinoe. Nampak na nyak di nyoe. Na sidroe murit Abu Seulimeum jameun kamoe hei Apa Gani. Jadi kah? Bateue that. Murit phon, murit tuha Abu Seulimeum. Bateue. Kacau that. Han teuh peugah lé, neutrom lé almarhum Abu Wahab, Abu Seulimeum, dari Cong Balée rot u yup teubiet ék. Nyang ban ukuran tu. Iteubiet ék dari trom. Rot, paham rot. Ék iteubiet. Musa ék lam kuduk. Oh, lheueh nyan, nyan mubah laju sampai malem. Ék na ukuran jeuet keu nunggu. Teungoh Abu Seulimeum almarhum seumeubeuet, geudeungoe. Geuh, nyoe surah nyang paih lagée nyoe. Nyan nyang droeneuh peugah bunoe beutôi, tapi nyang leubeh beutôi lagée nyoe. Teungoh guru-guru seumeubeuet, meunyoe guru-guru rangkang, nyan salah surah nyang kiban geupeugah kah nyan. Nyan dum ukuran jeuet. Hana goh leumoh mental geuh. Nyoe cit ka na sokong-sokong peundapat kafé. Hanjeuet marah-marah, hanjeuet deuet-deuet, hanjeuet tarek ôn punyueng. Hah? Ka keuh aneuk miet guru-guru SD nyoe sapeue pih. Rara pageue grob aneuk miet. Ipiep rukok ikeue guru. Padahai meupeusunat gohlom. Nyoe karena hana adab. Jadi apabila hana adab, hana akhlak, hancô negara. Salah sidroe ulama Mesir, Doktor Rashad Salim. Gobnyan lahé di Mesir, pemikir, penulis, dan ahli dalam ilmu sastra. Akan na keukuatan bak umat. Marhubatul janib, dan akan ditakuti umat nyoe. Yo, gob seugan. Meunyoe geutanyoe na akhlak. Wa iza fasadatir ruh. Apabila roh hana, akhlak hana, nyan tahawatil ummah wa kharrat qawaha. Umat apabila roh nyoe reulah, akhlak nyoe reulah, tahawatil ummah, akan runtuhlah umat, akan runtuhlah bangsa. Wa kharrat qawaha, dan leumoh keukuatan. Keukuatan saboh bangsa, apabila anak negeri nyoe hana lé akhlak, akan meuleumah. Wa asbahat matma'an lit-tami'in. Dan umat nyoe akan menjadi santapan terhadap ureuëng-ureuëng nyang loba. Akan dikeroyok. Wa hadfan lil a'da, akan menjadi target musuh. Target gob. Akhlak hana, nyang ipeureuloh akhlak geutanyoe salah saboh cara ipeureuloh akhlak lagée ban-ban nyoe keujadian di Samalanga. Malée-malée lôn barô peugah nyoe. Daerah Calok. Barô lôn lewat rot kuala nyang ipeuteungoh sabu. Nyang cukup kureueng aja teulibat sinan oknum aparat. Polisi na teulibat, teuntra na teulibat. Taharap keu pageue, pageue pajoh padé, taharap keu rusok, rusok rab até. Alèh padub reutôh kilo. Soe na teuingat? 600. 600 kilo sabu-sabu ipeutamong rot Kuala Calok. Barô teungoh mugreb rot nan, rot nan lôn lewat, peuleumah nyan pat kuala nyan. Peue lôn ka beulék nan keudeh, beulék ka boh nan Kuala Calok, kuala sabu-sabu jeuet ka boh nan. Nyoe cara ipeureuloh lé gob. Maka aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubeut nyoe, pasoe akhlak. Innama umamul akhlaqu ma baqiyat. Fa in hum zahabat akhlaquhum zahabu. Keumuliaan saboh-saboh bangsa sangat tergantung kepada akhlaknya. Seandainya mereka tidak berakhlak, maka kemuliaannya pun akan hilang. Peureulée beumulia Indonesia, peureulée beumulia Aceh, akhlak anak bangsa ilée peubeureh. Mai hana ituri ureuëng nyang toh, gurée nyang pasoe iéleumé hana ituri. Pajan gét nanggroe. Yah hana ituri. Óh meulakée bak mai lagée meulakée bak musoh. Óh meulakée bak yah ipaksa yah. Pajan gét nanggroe. Maka peureulée revolusi akhlak nyoe beumuphom, beumuphom, beumuphom. Hanya binatang nyang hana peureulée keu akhlak, man la adaba fahuwa dabbah. Ilôn kon bah politik. Adab watée tamong TNI Polri na cit sapta marga TNI. Lapan wajib ABRI. Bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Nyan bertakwa nyan ka roh akhlak-akhlak keunan. Lumpur kita mang keunan nunggu. Jadi bék na makhluk-makhluk di Aceh nyoe nyang alergi terhadap revolusi akhlak. Maka lôn harap dayah nyoe, balai pengajian nyoe, Darul Fatah, beujeuet keu salah saboh teumpat di lam pulo nyoe keu benteng awal untuk membentengi dan untuk menciptakan manusia-manusia umat Nabi Muhammad di sekitarnya menjadi umat Muhammad yang berakhlak, yang bermoral. Nyoe tugaih droen ku Fakhruddin. Payah bantu. Dah hanjeuet aneuk miet mantong beuet miet. Geutanyoe pih beuet cit. Beuet cit. Atra inoe na ladôm mak ngon yah hana jeuet Quran, aneuk miet ka lhée goe khatam. Meunyoe geutem jak jok mantong syukur. Droe ka han jeuet geubaca Quran, han jeuet geubaca kitab Jawoe, geutem jak jok aneuk lam dayah nyoe syukur. Ketimbang na ureuëng droe ka hana jeuet, linto hana jeuet, aneuk pih hana jeuet. Sama deungon lam rumoh nyan, busoe seulaweuet guda, linto klok, peurumoh ngon aneuk buta. Nyan. Juk. Jadi, ayyuhsina ismahu wa adaba, ngon adab. Nyoe adab ngon gurée kiban. Adab ngon ureuëng chik kiban. Adab ngon yah tuan kiban di tanyoe. Adab ngon meutuwa kiban. Leubeh-leubeh adab nyoe keu ureuëng inong. Ureuëng inong na adab lom, adab ngon suami kiban. Sabab ureuëng inong nyoe tameh nanggroe, an-nisa'u imadul bilad. Ureuëng inong nyoe tameh nanggroe. Apabila gét ureuëng inong, gét nanggroe. Wa iza fasadat, fasadatil bilad. Apabila brok ureuëng inong, brok nanggroe. Nyoe harus serius. Ibu-ibu, meurunoe akhlak. Kiban akhlak ngon suami. Geutanyoe suami pih na cit adab ngon istri tanyoe. Geutanyoe tateupeue. Rata-rata tateupeue. Sidroe ureuëng inong hanjeuet teubiet rumoh meunyoe hana idhin suami. Nyan tateupeue mandum. Meu ureuëng chik sakét, hanjeuet geuwoe meunyoe hana idhin suami. Kon ék sakét, sampai meuninggai, hanjeuet jak bak ureuëng chik meuninggai meunyoe hana idhin suami. Maka droeneuh, adik-adik, beuhati-hati mita linto. Nyan hak geutanyoe. Kon keuwajéban geutanyoe. Na hak teuh untuk han tabi jak saho peurumoh teuh. Basa Aceh kheun peurumoh. Peurumoh ureuëng po rumoh, ureuëng duek i rumoh. Hana ureuëng inong Islam nyoe poh 6, poh 6. Poh 6 beungoh teubiet, poh 6 seupôt barô woe. Lip kana lam tah, ceureumén ubeuet kana, tilak budak kana, leukom nyang hana. Hanjeuet. Nyoe nyang harôh beugeuteupeue lé ureuëng inong. Dan lé KUA, KUA nyoe watée geubi naseuhat peurkawinan nyoe geupeugah. Keumudian lé geutanyoe ureuëng agam, nyoe ingat ya agam. Bék that neupeutimang droeneuh lé puntông nyan, meunyoe hana idhin kée ka hanjeuet jak saho kah. Hana ka beuet, rugoe kumeukawen ngon ureuëng beuet. 6 thon kah lam pasang tren. Kucok kah nyan lagée nyoe. Ha, lôn cok peurumoh ureueng dayah nyoe jeuet tapeugah keulamiet geutanyoe. Ureueng agam beumuphom cit. Bèk ngon gara-gara geutanyoe, hai ureueng agam, peue keu wali murid, peue keu nyang gohlom meukawen, peue nyang akan meukawen nyang santri hinoe. Bèk ngon gara-gara geutanyoe weueh até mak, peue, mak peurumoh geutanyoe. Weueh até. Karena pakon? Karena lakoe aneuk disiplin kaku. Weueh até keuh. Bèk. Maka jih supaya nyak bèk teujadi ata-ata lagèe nyoe, mandum geutanyoe apabila keuneuk meukeuluwarga, istikharah. Lakèe peutunyok bak Allah, peue gèt peue hana gèt. Nyan hai kak, neudeungoe kak, neudeungoe, neudeungoe, hana neudeungoe lé kon neupeugah nyoe. Karena peurumoh bagi geutanyoe ureueng agam. Nyan hai kak meutuwah. Kamoe meukawen ngon ureueng inong. Nyan droeneuh keu kamoe nyoe ibarat ie. Ie nyoe apabila sidroe manusia, ipajoh bu, ipajoh makanan, jeuet tapeuglah ngon ie, tajép ie glah. Apabila na bermacam persoalan nyang ka meuku-ku lam ulèe ureueng agam, óh geuduek ngon peurumoh, na solusi. Yaj'al lahu makhraja. Taj'al lahu, dijadikan lé si inong bagi suami jih makhraja, jalan keluar. Hana beban. Na persoalan di luwa, tiada puwoe u rumoh, mantap. Yang sudah membeku, cair kembali. Jadi, meureumpok di peurumoh nyoe ka nyan. Bunoe kon ubé inoe ateueh tangkurak, ateueh ulèe ateueh. Óh tawoe meutamah raya ubé sangè. Óh tabeuôh sangè, eh? Meusangè ulèe-ulèe ateueh. Bèk seumpat lé geutanyoe ureueng agam nyoe, kamoe agam nyoe, hai mi meutuwah, adék-adék nyang mantong remaja. Ureueng ie. Padahai ie untuk tulak nyak puléh ueh. Ya, Ustaz Mujib. Meu-ueh treuk nyoe ie, nyan hana ubat keucuali bosoh. Tham, tham, tapeuduek bak rueng baru glak. Maka ureueng inong memang tameh negara. Harus beutôi-beutôi siap untuk meukawen. Harus siap untuk bertempur. Bertempur kan bertempur jih, bèk keudeh meutajô. Apabila na persoalan nyang geuhadapi lé suami, geutanyoe sebagai pemecah persoalan, maka butuh kepada ilmu. Beuet. Maka ureueng inong beuet. Lé linto-linto nyang droe geuh ék geupeubeuet ureueng inong. Nyan ureueng inong jeuet plueng ju. Plueng, geukunci pintoe, rot jeundela neugrob na ikot beuet. Sabab na ureueng, na linto sagai jeuet jak saho peurumoh geuh. Ya, geukeureueng lé gob. Hah? Sabab peurumoh gobnyan tari that, ruméh lom. Hah? Ruméh, enteuk eu gob ruméh. Bukan ureueng galak. Le that ureueng naksir. Soe keupeue lagèe meukawen ngon inong lagak. Ci meukawen ngon inong hana lagak, soe nyang kaya eu teuma? Sidroe ureueng agam, sidroe linto, sidroe suami wajib mengajari ilmu fardhu ain kepada istri. Peunoh cara meuwudhu. Cara meunutup aurat nyang beutôi lam seumayang kiban. Cara manoe haid. Rutinitas sibuleuen sigoe. Cara manoe junub. Peurunoe. Ilôn hana teupeu, sabab ilôn hana lé ikot bimbingan tes watèe nikah, hana ikot bimbingan. Inoe na ipeurunoe soe nyang na meunikah nyang barô-barô, na ipeurunoe cara-cara manoe junub. Nah. Hana nyang meunikah nyang barô. Iron na ipeurunoe teuh. Hana. Nyang na jak peugah lé KUA bak nyoe, cukup satu, jangan tambah-tambah. Peue jih jak atô nyang urusan gob. Nyoe tinggai lam pulo, eungkôt seugar tapajoh, ilèh makanan teuh. Jak peugah cukup satu, apa cakap? Bèk tham-tham. Ka droe kah, bèk ka peutabeue geutanyoe. Geutanyoe supir jarak jauh. Peureulèe umat Nabi Muhammad beuleu, ilôn sikureueng ka aneuk, Teungku. Hai mi meutuwah, ilôn sikureueng ka aneuk, peureulèe 12. Meunyoe hana, hana lôn piôh. Beuna aneuk 12 droe. Peureulèe beuleu umat Muhammad leubeh-leubeh teungku-teungku. Maka umi-umi nyoe apabila teungku neumeukawen saboh treuk, bèk riôh-riôh. Ka geumeukawen ustaz saboh treuk. Hana masalah. Oh madeueng na hiroe laju lé droeneuh. Nyan payah tarumpok pih ureueng inong Aceh nyang tem lagèe nyan. Tapi na, ilôn na gurèe lôn meukawen dua. Oh jak ba gaténg, basa kamoe Samalanga ba gaténg. Malah umi nyang phôn jak ba. Oh melahirkan umi nyang phôn jak khadam. Oh, meh hebat hal lagèe. Tapi na baca-baca cit baru item ada nyan. Na sip-sip. Kan sip-sip judi jih kan. Ha, na sip-sip. Na payah buat bahasa keumuyan cit. Ila hadratin cit. Ha? Ha. Dan meunyoe lakèe ijazah nyan hana bak lôn. Sebab ilôn hana peubuet keudroe lôn. Kiban tabi ijazah keu gob droe dah hana peubuet. Cuman tapeugah cara-cara mantong jeuet. Han, ka? Ureueng inong hanjeuet teubiet lam rumoh apabila hana izin suami. Teutapi meunyoe suami hana geupeurunoe ileumèe peureulèe in keu ureueng inong gobnyan, ureueng inong gobnyan hanjeuet doa seubayang, ureueng inong gobnyan hanjeuet cara manoe haid nifas, manoe janabah, nyan jeuet teubiet. Oh, geukunci pintoe, rot jeundela teubiet. Rot jeundela teubiet. Nyang keujeuet lé geutanyoe, oh tamita dara barô pih lé geutanyoe ureueng agam nyoe ka droe teuh seupôt. Ha? Nyoe droe teuh buta, hana lampu. Bèk sampai ureueng inong pih hana lampu. Mita ureueng inong nyang cakap. Bèk that tapeutimang keu rupa tari. Ya, tanyoe jih beumalem ni. Beukaleuh sibeuet-beuet mahli. Beuumu 15 thon, pane meurumpok, ya. Ureueng inong beulagak that, beulahé malam Jumat, buleuen puasa, beuikeue Baitullah lahé, pane kai sampôh ju lahé keu Baitullah. Mita ureueng inong nyang na ileumèe. Jak lam dayah. Ka lanjut usia bacut, umu gobnyan ka 35. Rasulullah umu 40 meukawen Khadijah. Itu gadoh peugah cinta keu Rasulullah tapi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Cok. Seumeubeuet. Tinggai ata rumoh, singoh meunyoe peurumoh geutanyoe jeuet seumeubeuet. Ha, lheueh mugreb, karena corona hanjeuet meusaho-saho ureueng, hanjeuet berkumpul, meunyoe keu geutanyoe, meunyoe keu gob barang kapeue jeuet peugöt. Sangkilat kaplat paléh dulu. Kana rata rumoh, sinoe, "Ya ayyuhallazina amanu," sideh, "Ara'aital ladzi," sideh ka wadduha. Ha? Sinoe soal jika ditanya orang kita berapa perkara rukun iman itu, jawab bahwa udeb agama nuku hana laloe bak TV. Nyoe tanyoe uroe nyoe, nyoe karena ka taböh ata awai, Teungku. Sikula pih beuna les lom. Les nyoe, les jih. Oh, ujian payah jok kunci jawaban lé guru. Meunyoe les nyoe keupeue jak peurunoe les, neupeurunoe meulah mantong. Hana buet bak peumeurintah jih, ilah-ilah bot sidroe sinoe leubeh-leubeh awak lam pulo. Keupeue les-les? Lah lakèe. Ilôn hana, meunyoe na sikula lah bak droen kujok aneuk seupôt. Nyoe hana poh sawoe ka jeuet. Peue les, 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 les? Las na. Harôh beunyoe, harôh meudeh. Agama hana jeuet. Kai peungeut geutanyoe Teungku, kai peungeut. Kai peungeut. Maka lahé Rasulullah neupeurbaiki akhlak. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Dan lahé Rasulullah nyoe, nyoe ka rot luwat deh. 15 minit tu. Lahé Rasulullah nyoe menandakan donya ka toe kiamat. Ka, neudeungoe nyoe lé, neudeungoe nyoe lé. Bèk na ceuramah lam ceuramah. Fi zujajati az-zujajah. Hah? Fi da'wah ad-da'wah. Lahé Rasulullah meunandakan donya nyoe ka toe kiamat. Bu'istu ana was-sa'ah kahataini, nyan ban peugöt jaroe Rasulullah. Neubangkét lôn deungon kiamat lagèe nyan. Nyan lagèe jaroe nyoe. Jaroe teungoh ngon teulun. Maka lé geutanyoe banmandum bèk gadôh peuseutôt donya, hai mi meutuwah. Bèk lagèe masa manyak-manyak geutanyoe jameun. Na sentée bak jaroe, teuwoe, teuh buleuen puasa. Meulasah. Sawoe woe rumoh. Abéh batré sentée ngon peutimang-peutimang bulat. Cam lé kah na geupaih bulat. Tapeutimang lé lom. Keuneuk buet bèk ilèe taneuk lhôh tawoe rumoh. Ék manok han lé. Laloe dum ureueng. Laloe lam keudè kupi. Laloe lam geulanggang judi. Nyoe ka trok tapeugah lé ureueng Aceh jameun. Akhé teuma, kureueng tuwah, soh meunasah rata sagoe. Nyang na ramé dua teumpat, jambo madat geulanggang tajoe. Geulanggang tajoe teumpat meujudi. Cip, cip, cep, cep, cop, cop. Meujudi, jameun ureueng meujudi lam peureudèe trieng. Ureueng meuzina pih lam peureudèe trieng. Inoe ureueng meujudi lam rumoh. Lam meuseujid jih meujudi. Nyoe soe salah? Salah geutanyoe, hai mi meutuwah. Jaga nyoe. Geutanyoe memang rab binéh laôt lam pulo. Tapi ci tabuktikan bak gob bahwa kamoe rab binéh laôt, tapi kamoe hana lagèe ureueng laén. Lagèe nyan su kamoe kreueh, gasa-gasa, meunyoe ireuloh agama, gasa cit kamoe. Nyan lagèe nyan. Meunyoe jih han item lé buet, iganggu agama, i kamoe pih gasa cit, dasar kamoe ureueng meulaôt. Ilôn yah lôn ureueng meulaôt cit. Ureueng cit ilôn teungku, tapi makanan sumber nyang lôn jak, antée lôn jak beuet nanam kamoe, mandum ata lam laôt. Haleue that dalam laôt. Na syedara-syedara kamoe nyang kon, nyang syedara-syedara lôn nyang kon lam, na nyang peugawai, na ini itu ka. Tapi kamoe kana ilôn nyoe nam lôn, kana ureueng chik lôn sumber lam laôt, insya Allah mandum roh jak beuet. Hana khée ureueng nyang mita angkot, ureueng meulaôt, ban pike khée. Nyang peue han bela sabab yah gobnyan pih ureueng jak laôt. Kan, ka ahli ata Tuhan, ata Tuhan. Keucuali nyoe bot meusen tacu, meusen bot tacu. Nyan laén cerita. Paleng haleue nunggu. Paleng haleue. Teuma beuna seumayang sagai. Hah? Beuna seumayang lam bot. Hah? Ha, lheueh seumayang suboh taék. Hah? Sigohlom Jumat, Jumat meunyoe jameun han jeuet jak u laôt, pantang. Adat. Pantang. Gadôh aneuk mupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Han jeuet beurangkaho lingkeue-lingkeue adat. Nyoe kana bubrang-bubrang pungo dum meunyoe ada adat ikong. Hai, peugah adat geutanyoe adat Hindu. Peue pasal Hindu? Deuh nama hana paih ngon tangkurak jih, Hindu, Buddha, syirik, bid'ah, khurafat. Nyang paih tamat tahapi-hapi, tamumang tapeuleueh. Ka toe kiamat. Pajan kiamat? Uroe Jumat 10 Muharram, thon hana mudub. Nyan na hadis, ka tuwoe lôn, hai lôn hafai. Uroe Jumat 10 Muharram. Maka ilôn watèe tsunami uroe nyan hana yo lôn. Na ladôm ureueng pike kiamat, ilôn kon kiamat sabab ka tateupeue hadis nyan kon. Jadi ilôn watèe tsunami nyang ilam pulo watèe inoe. Uroe Minggu ilôn teutap rukok samsu, duek bak keudè kupi deungoe ureueng meukat ubat, nyan barô bloe eungkôt. Galak lôn deungoe ureueng meukat ubat, meunyo nyan dikhém lé sidroe lôn, ha? Ureueng meukat ubat, hana meusoe deungoe, pidato nyan nyang geuceuramah lé. Ha, geupeugah ubat nyoe, pajoh ubat lôn nyoe, ha. Ha, nyoe tumbon, treuk antée jih, ka peugah keu ubat peujeuet, sineuk ubat dua macam khasiet. Khasiet madu. Bisa menggemukkan dan bisa menguruskan. Nyoe droen han tumbon, eh? Meunyoe jih ubat nyoe bunoe meugah untuk ubat tumbon. Nyang ka teuh nan teukhém teuh. Ka. Na yo neuh kiamat. Antée geuyueb sangkaikala kiamat. Ureuëng ka gohlom hamil nunggu. Hamil gohlom lahé, barô 6 buleuen. Hana payah tran. Pham iteubiet keudroe. Lagée ék cirit. Iteubiet keudroe aneuk miet. Itiek lé kapai. Ah, geuyueb sangkai kiamat, ureuëng inong teungoh geubi susu bak aneuk geuh, aneuk. Aneuk-aneuk nyan lheueh hana meuhôi bapak. Ben pike kiban. Gunong nyoe beuteurbangan lagée gapeue. Gunong nyang gunong nyan, tapi bék tarumpok, manusia nyang paleng brok, manusia nyang rumpok kiamat. Nyang gunong Geurutée singoh watée geuyueb sangkaikala kiamat, lagée abée, ya. Manusia nyoe lagée gapeue teuh bapak nunggu. Ureuëng Aceh rot India hana payah ék peusawat lé. Dak thèe-thèe ka India itu. Nyan peumukaan kiamat. Sigohlom kiamat. Nyan na tadeungoe-deungoe geupeutreun dajeue. Sigohlom treun dajeue nyoe na tahun-tahun nyang peunoh deungon peunipuan. Nyoe sigohlom treun dajeue. Yukadzibu fiha sadiq. Dianggap sulet bak zameun nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi. Sigohlom itreun dajeue ureuëng nyang beutôi sulet dianggap. Padahai beutôi. Tapi dianggap dusta. Yukadzibu fiha sadiqu wa yusaddiqu fiha al-kadzib. Dipeubeutôi bak zameun-zameun nyoe ureuëng nyang dusta. Peue dusta beutôi, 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 bah. Beutôi Teungku. Meunyoe kon Teungku soe jih taikot. Rupanya Teungku nyang ikot nyan kana cocok ngon beue jih. Kana peunjilat. Tokoh nyang diikot nyan kana peunjilat, cocok ngon beue jih. Diikot nyan keuh nyang beutôi tokoh geutanyoe. Padahai peunokoh tukang seumulet. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Dipeucaya bak zameun nyan para peungkhianat. Nyoe peungkhianat peujuangan. Nyoe peungkhianat agama. Nyoe peungkhianat bansa. Nyoe peungkhianat rakyat. Nyan nyang dipeucaya, piléh keu peumimpin. Kon ulée éh tatuho, ulée-ulée éh tatuho. Nyoe kon ka beungéh lôn hana, nyoe gohlom. Gohlom. Ben pike, peue ka ilham tu, gohlom, gohlom, gohlom. Hana, hana, hana. Hana, hana, hana. Gohlom, gohlom. Ureuëng-ureuëng nyang peungkhianat dipeucaya. Hai meunyoe itoh iék jih, nyan na itoh iék sidroe ureuëng sinan. Lhée droe itoh iék jih, ka tuoh beda cueng iék jih ngon awai-awai nyang sang. Sama nyoe pat iék kah bunoe. Artinya dub nan taturi. Nah. Taturi sang tu bak bulée punggong tatudôh ôn. Meunan basa kasa. Dan dikhianat bak zameun nyan ureuëng-ureuëng nyang keupeucayaan. Wa tukhawwanu fihal mu'taminu. Ureuëng-ureuëng nyang jujur dikhianat. Ureuëng beutôi lillahi ta'ala ikhianat, izalimi, itudoh bermacam-macam tudoh. Lôn neutôb haba mi bacut lôn buka. Bék roh geutanyoe sinoe jeuet keu ureuëng nyang menzalimi gob. Bék. Zalém dikureueng-kureueng jih lhée macam. Zalém manusia teuhadab diri droe. Hai puasa, hai seubayang, hai boh zakeuet. Ipeugah haba sulet, nyan menzalimi diri sendiri. Na zalém manusia sesama manusia. Ilôn lôn zalém droeneuh, lôn cok atra droeneuh. lôn poh droeneuh, lôn khianat droeneuh, nyan lôn zalimi droeneuh. Na zalém manusia deungon Allah. Allah. Saboh hadis neukheun lé Rasulullah, "Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti wa azani fi itrati." Allah neupeuhareuem syeuruga ala man azlama, teuhadap ureuëng-ureuëng nyang meuzalimi ahli bait lôn, wa azani, disakiti lôn, fi itrati, meunyangkot deungon aneuëk cucoe lôn. Tazalimi ahli bait. Bani Hasyim, Bani Muttalib, nyan ahli bait Rasulullah. Keuluwarga ureuëng nyang hanjeuet tabi zakeuet, Habib, Syarifah, kana? Tazalem lé geutanyoe, hana tamong syeuruga. Wa azani, peusakét Rasulullah, kiban cara tapeusakét Rasulullah? Tapeusakét até Rasulullah, Rasulullah kafeuet deungon tasakiti cucoe-cucoe Rasulullah. Na Habib, bak geutanyoe, fitnah, meusum. Fitnah teroris, fitnah meunoe, fitnah miléh, nyan cucoe Rasulullah. Nyan cucoe Rasulullah bék beurangkaho. Oh, lôn na kupeugah meuseujid sidroe, kujak haji 16 goe. Hai. Lau anna rajulan, seandai jih sidroe ureuëng agam, sa'ida bainar rukni wal maqam, ipeubuet haji, tawaf, sa'i, summa sama, ipuasa, summa shalla, kemudian na iseumbahyang. Summa mata, maté. Watée maté, wa huwa mubghidun li ahli Muhammad. Jih maté, tapi jih na beungéh benci kepada keluarga Nabi. Dakhalan nar, tamong nuraka. Baca hadis. Ilôn hana meupeulité. Peue lam nanggroe nyoe hanjeuet lé baca hadis? Hanjeuet lé baca ayat? Meunyoe lam nanggroe nyoe hanjeuet lé baca hadis, hanjeuet lé baca ayat, karena terganggu kelompok tertentu, hana wajéb tunduk dan patéh keu pemerintah. Nanggroe kafé. Tapi selama pemerintah hana dilarang umat manusia, umat Islam sembahyang, puasa, melaksanakan amal ibadat, nyoe nanggroe Islam geukira. Hanjeuet meumberontak terhadap pemerintah. Ka jeulaih? Bék pike ilôn teroris tu. Maka na nyang peugah Indonesia nyoe nanggroe Islam. Bahkan nanggroe Islam karena pemerintah hana dilarang ureuëng Islam melaksanakan ajaran Islam. Nyoe muphom. Oh, nyang hanjeuet kheun-kheun hadis nyan. Hah? Ka lét ma ka. Nyan, ka teubiet nyan ka gerak luhu, karoh dayan. Sebab dasar lôn ureuëng jauh laôt. Hanjeuet kheun ayat nyan. Kiban jih nyang suwai ngon beukah, keu kon peunyilat. Ilôn kon peunyilat. Lôn jak beuet ilôn ngon péng ureuëng chik droe lôn joh. Lôn jak beuet pih hana reuncana ilôn beujeuet keu khatib, beujeuet keu peunceuramah, ha, beujeuet sabe hana peue. Oh, mia hai ilôn hanjeuet peugah-peugah ata lagée nyan. Nyang pat laôt luwah. Sebab kon peunyilat ilôn. Insya Allah. Peunjilat dari komponen apapun, meunyoe peunjilat teutap hana gét, Teungku. Nyan lonte, tatanyong bak sabe-sabe lonte. Nyang kiban si lonte nyoe, si inong nyoe. Peunjilat jih. Bak peurampok. Tatanyong bak komunitas peurampok, nyang kiban ka? Ndak bagus, itu peunjilat. Tatanyong bak iblih-iblih ngon syaitan. Hai iblih, hai syaitan, nyang agam syaitan, nyang inong syaitanah. Hai syaitanah, kiban nyoe? Hana gét jih, peunjilat. Hai, jeuet kucok keu meulintée aku, kupeugah nyoe, peunjilat. Peunjilat nyoe iduek bak peurampok hana gét. Iduek bak aparatur pemerintahan hana gét. Iduek bak teungku pih hana gét cit. Nyan teungku meuceuruban lom. Jadi pih jeuet keu peunjilat, kiai jeuet keu peunjilat, cikgu jeuet keu peunjilat, tuan guru jeuet keu peunjilat, hana gét. Bék. Maka jaga geutanyoe, Teungku. Bék jeuet keu peunjilat, Teungku. Meusapeue hana jeuet peugah lé keubeunaran, ka nyan ka jeuet keu peunjilat. Ka miet dot gob keunoe, dia peugah haba itu biet ula. Oh, nyan peugah. Nyan ata nyan nyang geudoktrin lôn lé salah sidroe pejabat tinggi Kodam Iskandar Muda ka almarhum, Kasdam, Jenderal Brigjen Muhammad Yahya, ureuëng Madura. Bulkaini, Yang salah ngomong salah, yang benar ngomong benar. Watée masa konflik. Kalau salah TNI, kau ngomong, hantam, hajar di media. Salah GAM juga lagée nyan. Neupeugah abang enak ngomong itu, nanti saya dihabiskan sama TNI, hana peue na lôn bak yo keuh. Meunyoe na droe, meunyoe hana droe, nikée keumah ku. Maka ilôn lagée nyan nungku doktrin, teuntara nyang doktrin lôn, di sampéng memang iéleumé. Tapi nyang meuturi ngon teuntara lagée nyang salah katakan, nyang beutôi ka bela. Maka uroe nyoe, meunyoe pemerintah beutôi bela, meunyoe salah teutap hanjeuet tabela. Oh, baik lôn udeb bak nanggroe nyoe. Oh, ka nanggroe ma keuh. Macam-macam. Ikei ya, nek Abu Nek ku muprang jameun. Abu Nek lôn muprang, ku syahid i glé peudada di. Dari Samalanga Pineung Ribée muprang, keudeh watée glé peudada syahid. Nyoe kan teubuka-buka, beuh, dak peuleumah-leumah embong kon. Na saham lé ku nanggroe nyoe. Beutôi aneuk manyak hanyut u Aceh keunoe lé pané hanyut dum. Ka hanjeuet peugah Quran, hanjeuet peugah hadis. Kejar lembu sana, jak le lembu ju keudeh. Ha, nyan keuh. Nyoe ilôn cit lagée nyoe nunggu. Ha? Ha, suka tidak suka ilôn ka lagée nyoe, ilôn nyang beutôi, lôn teutap lôn bela. Dalam apapun permasalahan di Aceh, mulai dari konflik Aceh, thon 90, inoe ada geunaman ilôn thon 90 jih, brat kamoe di Samalanga awai. Thon 90 sibak rukok tajok keu awak GAM, habéh thon 2000 sibak rukok, thon merdeka, nyan merdeka ka keu, ku dah peugah dah. Thon 2000 nyan sibak rukok tu. Thon 90 sibak rukok tajok habéh tu. Nah, bèk lé tapeuceuka dah, jih ka inoe itu. Ka inoe. Eh? Ka inoe. Ilôn lam setiap permasalahan tetap lôn kalon huköm. Meunyoe huköm salah, soe mantong nyang lakukan nyan salah, salah. Meunyoe huköm nyan beutôi, dilakukan lé musoh lôn juga beutôi. Hana mantong taulée lôn. Lagée nyan. Lôn rasa nyoe nyang dapat nak meurumpok peugah lom, noe lé. Ben peugah, ben pike nyoe teuka ka lôn tutôp hana mampu peugah lé, mampu mantong. Ha, nyoe mantong nyang mungkin lôn sampaikan dalam pertemuan nyoe sigoe treuk. Lôn harap kepada seluruh masyarakat lam pulo, komitmen terhadap akidah Asy'ari, Maturidi, Ahlussunnah wal Jamaah. Bèk roh geutanyoe ureueng nyang peusakét até Rasulullah deungon cara tapeusakét cuco-cuco Rasulullah. Geutanyoe teutap tabela Habib, teutap tabela zuriat Rasulullah di mana pun berada. Nyang na bak umat nyoe, mari sama-sama geutanyoe baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولعمنا ولعماتنا ولمن له حق علينا ولمن أحبنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا أتشيه وإندونيسيا بلدة طيبة ساكنة معمورة، وسلمها من أيدي الفجار والمفسدين، وسلمها من الظالمين، وسلمها من المنافقين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية. اللهم اجعل معهدنا هذا دار الفتح، وبيوتنا ومدرستنا مجمعا للعلماء ومجمعا للأتقياء ومجمعا للصلحاء ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر تلاميذها وأكثر أنوارها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون محنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Takheun syair nyoe, nyang iplueng corona. Nyoe payah jok keu pemerintah. Ha, bèk vaksin, vaksin nyoe kheun. Ha? Kheun ikot, ha? لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة. المصطفى والمرتضى، المصطفى والمرتضى، وابناهما والفاطمة، وابناهما وفاطمة. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. الله يا لطيفا لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله. Syair nyoe. Nyoe adalah geutuléh lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Dan